sermon tawite in thazaang pek awk sal duhmi ka nei. Baibal ca ka rak siar ding Saam 51 cang 12. Na rundam lungawinak kha i pe sal awla thlarau tihnuam in i hruai aw. Na rundam lungawinak kha i pe sal aw. Tulai fang ih online khal ih thusuhnak ka don tam zetmi cu, Siapa, ka pianthar tirah ka lungawi, mihlo duhdawtnak in ka khat, mitthli tla in thla ka cam, ka thangṭhatnak hlasak khal a nuam. Caan a hung rei vivo tikah ka nun ih um ding hman ih ka ruah ban lomi ronak, carnak, thlacam kha thaw thei nawn hlah, Pathian thu khal sungah um thei nawn hlah. Ka nun a ro tuk. Hlan ih ka lungawinak vek lungawinak khal ka nei thei nawn lo. Piangthar cu ka ti aw si, rundamnak cu fiang rori in ka thei aw si. Ziangah so hiti ka um, ka lungawinak kha a um thei nawn lo, ziangtin so ka ti ding, tiah suttu ka nei tam nasa. Tulai thusuhnak tam zet a si, a hleice in mino lakah an tam cuang in ka thei. Himi hi Khristian nun ih kan tonmi ah thil um thei a si maw? Um thei lutuk. Baibal sung khalah an rundam lungawinak ih rak khat dah, a rundamnak a hlo si loin an lungawinak, an hlimnak nun nei nawn lo, nun ro cuahcomi hi tampi an rak um. Hivek kan nun a ro tikah hlanlai kan nun kha kan ngai ṭheu. Cumi hi a mak zetmi cu keimah lala tla Baibal tlawng ka luh hnuah hin kum hnihnak hrawngah nitin Baibal tlawng kai sisi, sual le minung hmuhnak ah tuah cuang si lo, ro duahdo in ka thei aw ih ka mang a bang zet. Cuvekin sual tuah ruang kherkher ah si lo khalin, cuti Pathian huat zawng tuahmi thei aw ciamam cuang si lo. Hivekin nun ro, lungawinak hloh hi Khristian nun ah a rak um theimi a si. Tufangah cuvek nun ih tal rero, um rero mi kan um pang a si len, tuizan ih thazaang kan pek awknak tawite hi na hrangah Pathian malsawm thlentu ah cang hram seh ti hi duhsaknak le ka thlacamnak si. A tawinak tein, ziangah so khai kan lungawinak kha kan hloh sal? Hi lungawinak a hloh hin hrekkhat in an rundamnak hloh ah an ruat. Saam 51 cang 12 ah khan i rundam sal aw, na rundamnak i pe sal aw ti lo, na rundam lungawinak i pe sal aw ti. Curuangah Pathian mi ropi David khal a rundam lungawinak, a rundamnak si loin a lungawinak kha a nun ah um nawn lo. Khawharnak in a khat, carnak in a khat, ronak in a rak khat. A hlasak a thaw nawn lo, a thlacam a thaw nawn lo, Pathian thawi an karlak pawlkom awknak a vaivuan thluh ih a nun buai zetin a rak um. Hivek na ton ka tonmi hi, hivek na ton caan ah Pathian ih dungtun verver Khristian le zumtu ṭha ih an ton dah lomi ka tong tiah sual hleice lutuk Pathian khal ih ngaidam thei nawn lomi vekah zumtu ruat aw hlah ti hi poisa aw hlah ka ti lo khami kha poisat ding a si nain hleiluat tuk ih Pathian ih hoisan verver, Pathian ih ngaihsak nawn lomi, Pathian ih dungtun verver ih hivek kan nun kan thlen ruangah kan ruat aw ding a si lo. Baibal ih Pathian mi ṭha ṭha khal in hivek nun hi an rak paltlang dah, an rak ton dahmi a si ti hi tuizan ah thuhmaihruai vun rel ka duh. Ke, a si le ziang ruangah himi hi kan nun ah a thleng ṭheu? A pakhatnak ah sual ruangah Thiang Thlarau in cencilhtu, in umpi zotu, kan pianthar ni vete in cencilhtu, Efesa bung 1 cang 13, 14nak sim vekin kan pianthar vete in cencilhtu Thiang Thlarau lamhruainak ngai cang lo ih a kalh zawng ih tisa duhnak a si lo le sual ih kan nun ṭheu ruangah hivek lungawinak hi kan hloh ṭheunak a si. Saam 51 ah David in a lungawinak a rak hlohnak san cu sual a rak tuah ruangah a si. Curuangah a pakhatnak ah sual ruangah hivek kan lungawinak hi kan hloh ṭheunak a si ti kha rel ka duh. A pahnihnak ah ziang ruangah kan rak hloh ṭheu ti a si len, thlarau lam ih tui ka relmi thawn a bang aw deuh nain a bang aw thluh ceuh lo. Thlarau lam ih discipline, thunun awknak kan ngaihthah ruangah kan ṭongkam, kan cangvaihnak, zumtu dinhmun in kan luh lonak ding, kan tham lo dingmi, kan zoh ve lo dingmi, kan tel lonak dingah thlarau lam thunun awknak nei nawn lo ih spiritual discipline kan neih nawn lo tikah theih lo sungah nuam teten hihin kan lungawinak tiang in rak siatsuahtu a si ti kha a pahnihnak, point pahnihnak ah, thlarau lam ih thunun awknak, spiritual discipline kan neih lo ruangah zumtu tampi cu thla kan cam, Bible kan siar nain kan ṭongkam, kan cangvaihnak, sun ih hlawh, kan tlanlennak, kan ralring nawn lo, thunun awknak nei nawn lo, kan thlacam pakhat lawng ring men ih kan nun ralring nawn lo ih kan hman tikah ruah lo pi ah khawm aw rero, thlacam ve rero vek si ih thlarau lam lungawinak taktak kan rak neih nawn lo ṭheunak a si. A pathumnak ah sual tuah tengteng ruang khalah si cuang lo, lenglam ah sual va tuah cuang si lo, devotional life an ti mirang in Pathian hnen ih hlan awknak taktak, Pathian pawlkomnak sung taktak ah lut lo ih, ziang kan ti ding ha, Kawl ṭong vun sang pawhpawh sahsah ih Pathian pawlkom vek si pawhpawh sahsah ih kan um ruangah devotional life, hlan awknak, Pathian ih pumhlum ih hlan awknak le Pathian thawi dawr awknak taktak nun nei nawn lo ih thlahdah awk vivonak ruangah lenglam ah sual cun ka tuah lo, na tuah lo men ding nain thlarau lam ih thlahdah awknak, Pathian pawlkom taktak nawn lonak, Pathian thawi Kawl ṭong vun sang ṭhih ṭui awknak, thla kan cam vek a bang, punghman cun kan khawm, Bible kan siar vek bang nain titak thlak ih Pathian ṭhih ṭuihnak taktak, Pathian experience taktak um nawn lo ih kan nun a vung um vivo ih thlahdah awknak, ti taktaknak um nawn lo, devotional life kan tlaksam ruang ih himi nun hi thil pathum ruangah, sual ruangah, thlarau lam nun thunun awknak, thlahdah awknak ruangah, pathumnak ah daithlannak nun, Pathian pawlkomnak nuam tete thlah tikah hi lungawinak hi kan rak lo ṭheunak a si. Cun a pathumnak ah cun kan tonmi harsatnak kha kan zumnak a mal tuk tikah kan par le kan innsang par vek ih thil thlengmi in na tuk ih in run nen tikah zumnak ih kan rak hngeh lo tikah cun kha khan kan lungawinak tiang in run siatsuahtu ah a cang theimi a si ti kha a chiat pali kan lungawinak kan hlohnak san sual ruangah, thlarau lam ih nun thunun awknak tlaksam ruangah, hlan awknak Pathian lak ih devotional life neih mal tuk ruangah, a palitnak ah tuarnak le harsatnak phunphun ih kan nun in vun cim, sual kan va tuah cuang lo nain innsang ah zatlak peicimnak, damlonak, mangbangnak vek rung thlen tikah zumnak ih kan rak cah tawk lo tikah kha khan tuar thei lonak in run thlen tikah kan lungawinak hmuahhmuah khal in ticau thluhtu a cang thei. Ke cuih chiat pali a si. A si le ziangtin so kan tidam ding? Khai sung ihsin ziangtin kan luat sal ding? A luat sal dan ding um sun cu Sam 51 cang 17nak ah fiangten a run ngan. Ziangtin a ngan? Bawipa, raithawinak hin a tlunlam kan siar, na duhmi seh, ram thauthau hin na duhmi sehla, thisen ih peknak hin na duhmi sehla ka lo pe zo ding. Asinain Bawipa ih lungawi zawng raithawinak cu thinlung kekkuai le sir aw thluahthlo hi si. Sam 34 lamah, cang 18 lamah, Bawipa, a sir aw thluahthlomi thinlung hi nang cun na hmuhsuam lo, a ti. Curuangah khavek kan nun ih ton tikah, Bawipa, ziangtin so a si ti ih Pathian hmai rori sunbung awk salnak, kir salnak, thinlung kekkuai sir aw ih Pathian pan salnak, sual thupha cawi ih, sual phuang ih, confess aw ih Pathian hmai ih tlukluh salnak hi lungawinak ngah sal theinak a si. Pakhatnak ah sual sir ih Pathian pan, Pathian hmai phorhfai awk thluh ih Pathian ih tlanluhnak, sunluh awknak hi ngah salnak a si. Jeremiah bung 15 cang 19, ka Baibal uar, cang uar tukmi a si. Na ra kir sal a si len, keel ka lo awhter sal ding. Culen ka hmaiah dingin ka kamsang na si ding. Na ra kir sal a si le keel ka lo awhter sal ding. A hlan ih kan nun hlimnak, lungawinak, Pathian thawi thaw tak ih pawlkom awk salnak cu Pathian ih kir sal. Khawvel dungtun ih Pathian ih kir sal. Fapa tlanhlo khal vok kuang kiang le vok rawl umnak hmun tlansan ih dungtun ih a pa ih hnen ih a tlanluh sal tikah hlan ih a rak neih dahmi lungawinak, a hloh zomi lungawinak pawl kha a thar tein a ngah thluh sal vekin Pathian ih tlanluh salnak, sir aw ih Pathian ih kekkuai ih pek awk salnak hi cui lungawinak ngah sal theinak lamzin a si timi te hi a tidamnak cu hmun dang ah rak um cuang lo. Pathian kehram thotho ah hin himi tidamnak hi rak um a si ti hi tuizan caan ah hin sim ka duhmi si. A ngaitu nan zaten Pathian in lo thluasuah seh.